dak Hamren constituency arat nilitum phan social media long klang nilitum chetek long lo sinang tum phan pu nang tum kam hajar lo dus tame social media tum phan ke hang pensioning ri penal tum chepeduk chepela penyi tum phan da social media naman pilo la penilitum na bangso social media kidonang ko kalam theba people ma putang te elitum ke claim ke damalong nangka kam khedun solam majoni lo lapen nilitum APSLC meo hinoo chok che polam nilitum chini kecheng akolang tum ke claim ke dam punom mesen pensi claim lo dam lo bonta ahok jibon punitum hana ke claim pinangi dam pi ahok jibon pu pena joini nilitum claim ji piduk dun lo ningkan isi hini nilitum che piduk che pelak dun lo lapen nilitum ang thek chelong lo ke claim bang chok chi ki claim bang chok che polam mang pilum nilitum ka ching dam malam the bang ke alang tum team mang bong central committee punon LA committee punon pusta me ki claim ke dam bang asap mane chikroi kre mane cheton te asan si dolo theklong nilitum bang si nilitum bang mat halo party ka khela putang te rong giju kam kali unitum chini mane kopi posi ke chini dam polam the bang ke la hello je party ke claim lo putang te nangli nili ta mane future phasi tum ke claim nangli po bang jok ta chini ho kar bitur pho amun ta chini ho si nilitum bang mat halo je kar biang long jale punon si tame APSLC ke claim heno po bang nitum chini pe me posi ang bonglo melo stame bon tame non itum ekedi nang bong non prabji nang bong alam nitum chini dam lo je ke claim ke dam chok chi ke chok chi polam the bang ke la alam tumu pe nili than tholo ke claim ke dam pi mang bong tum sob mane party ang bong tum mane kache kroi ke lam thagdi long lo ang tong tifan sorsa lo ke claim mesen pu abam pu phanta alam tum sorsa lo ঠিক আছে alam tum ke claim mesen abang pu phanong se alam henu ka sorsa putam te alam tum mesen atum mangke alam tum henu dak atum mangke mesen kulo machi pu laso alam ni tum thagdi long si ini tum budbara ni tum CM sar pen pu je jingki che thang lo lapen si pu rohang sang ho tum pen pu jingki than pen si ni tum dam lo CM sar long pen CM sar bang decision ang pidun pemelo ke claim nang ki dam ni ko son ma ko pi ma kan ang tum malong sidopo sita me ke claim ke dam bang ahok pet claim on nang tum ning si pining ding payment no ke claim nang bang ke APSLC nang tum hada claim boy hot ko son ma ke claim ke dam nasona tenglang tum claim damon ini tum hanang pulo lasunang pudet pena phit ni tum non ke bangji MP election nang te bok halo chiklion choksinar ke bak ta komchet pot hailo lasi hala sobang fudil tum ke claim ji hot bang ke ansi ke claim ki messenger ma ke apor hosi dang than po si ni tum chisik pondo la hamran constituency la pen kupli constituency ang bong mangke mane angton APSLC phan pavedat ji pubang ni tum pupe 89% ba 88% mangani tum kom BJP jito tipo busini tum ke claim chipi du konji pusi sisi kondo lasini li non akiding pi bangke pan ningje o elo la pen aporlam da do inin bhan da dalam ke thanjita la pen nili non thebat alam ke ningje bangke la hello hamren constituency nili phan ala chisong be pusipu nili ta chini ala na chini data hai na chini da sini li ke claim ar pu piluma palang nili phang chini data hai lo sida nili chini ako nili tum ta dona don chini chini alang nili phanangi pudam mangke la hello je APSLC long alang ke claim mangke finance secretary bisinang financer bisinang ঠিক আছে নি ফাইনান্সার দাদো ডাক দি সিসি লং কে নিলি ক্লেম ক্লে হক স্থান ডাক সিপত সিসি লং বাংকে ডাক তা ফাইনান্সার বেলেগ দো ডাক নিলি নন ফাইনান্সার কে ক্লেম দাং আবাংকে ডাক পিএস কমিটি লং ডাক সিসি লং আবাংকে নিলি বাংকে ভাইস প্রেসিডেন্ট সিক্লেম বং আলাং ভাইস প্রেসিডেন্ট বতাং চিনে alang kuma munisi kuma kupiat pulma alang chine APSLC claim ni claim nang nega alang pen apa ni tum si ciklion troxiven no ciklion phoven no ciklion niven ani siven sa ni tum si claim thangla alang hoitu alang LA long dokolo mene ta hai ni tum kachin na matenge alang LA long dokolo pu pena joini se alang hoitu pan alang ngi lo mene lasi laso bang fu bang ke alang tum hanan kaning je bang ke chokche kusini di pudan alang li sisong be phan mangke alang ni tum hanan son lam ana ku de ni kusini tum kachisik bang do hoi party bangke alang misanar ni tadu pemene ba ni tum misanar ni pemene ba alang hinadak ni pemene tum hinadak an ni pemene ta hai sita me alang party ke claim ni budang te alang kom se kom nili tum han bangka alang la an alam bangke na kupe dat te ku bang sini tum matha la bangke alang chisong be alang ki polam cholo hai la so alam bangke
alang bil do abe ba bil kelong ni do abe palang pesan senang asin dun po lalu he alang komani alang menit kethan pusipu alang bil do pena join si APSLC pen cekak si BGP long cepa ogdun palam masalang komani abang pu kenang than pus alang training je do asi hala so bang pu alam kaning je bang ke alang inut ke tek ceremony cecek long alang LE long si dudun pulo alang inut LE long dudun ko amuni jong si alang komani o sumara kethan alam pu bang karhi pu bang ke alang alia bida jima pus ni puda athema alang yang si ke tek ceremony alang beskar biang long long bang alang pu constituency dan ni chini pus alang acipu sida me laso kacipu lo go long alang lahai hui alam karhi bang ke ni alam han chok chi pusi puda athe ni phan son son alang bil pen join si kidun poson tang tenili press media thada mata pipe darji nili personnel ni CM men chingkiji nili la halam alang phan kopilo ni alang phan bil pen ko join alang ni phan punanya alam athik kusom lo posni alang phan atung tung lasi nili alang li phan bangke chisong be ko bang phan bangke nili alam ta mane arjung tung te alang ke than alam lason hello lo pulo pu alang ki polam pu ke nili lam atinte aku alang lam pu bangke nili arjung tung te athalang ke rong ro ki ju so son si alam ke ni je bang chemande lasi nili tumbang ke isi ning ka che thedang ba ning theklong ba ning athir ke do bang ke nili tumbang ke mathalo je APSLC kam ke claim ke dam bang ke chok che athe chok che puda mala mang ke pipoloma ke claim bang ke dharilok non rong asor phan bang ke ahok alam than pu ahok alam than mum po muni tumhan chong thui chu bai do po la pensi alang tum bang ke kisuman akam adim bang mane pulo pidami ha mane pechok chida titi kam claim dam asini tum hai aklong alam chini che thai chingki che than chini dun et pen ni tum mangai lasi sar CM sar long ke dam lo CM sar ke claim ke dam ba ke karbiang long ki du ke plang hime jangre lahai hui ke claim ke rap ki so ke boy ki sung ke boy ki chi ke jang pirthe nana to kamol long anta alang sar CM sar bang ke claim kinyani ni tum thekdun long pena join ni posi ni tum alang li long rohang sang ho pen chingki che than lo lasi ni tum CM sar long dam lo chingki che than lo lasi bang nang respon pame pe na phir bang ke nili tumta dak karbing long chot ku bang dakali lo la west is pen dimasa la anak kido akar bi tum hanili thewet ke chuning riang tung bang la pulo nangli tum bhul he pin pen jakong chupang ho po chupang ho he pin pen nangli tum APSLC pen ji ora misen na party BJP party long nang tum bang po ko sinili ning che the pen si nili non ke thala mang ke nilam the pa si ington to laso lam klar bangke alang li te song be ani si da so laman lita mane che theklong ba che theklong lo si da me nilike hola so ke da marmi da nilike APSLC pule nilike da mane mute APSLC jir podum ben dam rape la pen CM sarvan da chipu nilike independent pen hodang nang kam hong ipun ninu dola nitum men miji bida tiso hola ta nang pulang la ke independent da hoso hotsi hola dak si bang CM saratum angno si nili che thamo ba pen bida tiso ta ba hoso nang pulo la ke independent kasi alang li nang ki tinta ba alang li nang ki tinta mo ne wada nang apire lo ne ta nili je APSLC pu ke nang tin dap na pusi kamatha tho ba APSLC phan ke nining ke dog de ke ni ke khop phang man ta ning dog de ta pen APSLC ke alang tum nang ki tin dap na pusi kamatha la si nili ke APSLC pu men pen alika chuen le ni CM salong ne dam takali la pen APSLC phan anong kupine ne tamane la tum phan kupine ke hiripon pen ne ni dam kali muthe jir podum pen ni dam rapet APSLC ke klam bang abang putum ka asi CM sarenut karbiang long phan ka chepitu ka hem phu CM sar bang itum karbiang long itum theklong lo non pini jot kali hop pini pen CM alang li CM ar pudeng lo pen ke alang ke klem bon nili nining kang sam nai ke cheng siang deng lo alang karbiang long kisias isiat donang itu alang li ke cheng siang deng ni siam sapham mane ning kang sam nai ang deng la lo mane karbiang long mane a phrang itum la so phrang the long mati itum youth festival hot polote mane ke tara langsung do po ko mane ke honane indoor studio maslon ke tim thiblo hosu ke dipu indoor studio ma ke patida dolo na pena phi ke ho konane asunit pur bethebe ta kibia lo itum chijin so me sebe me la so ang deng long CM sar bang isi karbiang long aphan thidum isi itum phan mane khai isi khai isia khai su pulote ba isia khai bo itum
Mane jutang jubat ke donangi pojo ini CM sar pini CM ar puke deng pen alang kisias katangrum la ke cengsi angdeng lo la pen aku numbor ini angdeng langtuna herielong ala khan bosti la hurian long khan bosti long election kakuri la pen numbor ke tom langam tu pote ariding deng la non helang dak heri lang kayana long to apa sih sebenarnya tumphan seri-seri katom aja lah ini hindeng ini bang alam hela patu midi lah sesong be sipu tumphan nangkar bawa bang alam hela selam lalo kidu kela tingtang kichong le jinong le tang tangka pusa ka le tang ka le khai bang jinong le the si alang ni tuman arbok lo ठीक है ना बोलो तुम हाउ नहीं तुम दु बोलो निका काबे गया अभी दे हाउ नहीं दु बोलो इना चलो ले ता चलो ले पुलिस ता नि कान ने छतु नो पिया सिलों नि कान तंका ता चला बन बोलो आ बता ता नि मीटिंग ता चिलु बोलो इलेक्शन ता नि ला बन बोलो अपन के असोरा बन पुता ता नि हाउ बि बन बु नि तुम पाल नि थेदो ता न तुम तो ला मा जिलों थाइलो Ajulong thaitin mane ajulong le kali ajulong ulo nama meeting do long nama poster pa bon nama calendar ke pre la calendar chupin de bon khanda tum ke bhom taran sido asla calendar chupin na hota chbhom la mane pu meeting long do long poster pa bon ta si khoi kre ni subi ale na subi do kaum ni ale na ave pu chipu rong bare po sonsi aso party ang tang ni ma pu sin ni len na thang ni ako ni ma thadun bom lo so kan ni thang ta atanga aku ni tu damthulan ni tum difuta betum bilang ablo lam long nam lo latum parti bane si pangge aku rawe lo latum success lo si ni bane akha lo club aku akha club lage unsi ne lo lage chini pa besi chini lo abe aku soche rasora chesong bi ban thuna pulo rasora chesong bi bange amatha bangge katang ho so ni tumana matha lo sa katang ho mande alam tum tang ho mulang ko sidi pui alam ke itu maka colong ni tim cuci ni bangsa nak kita itu colong pun kita colong itu boleh lah. Kita alang bohong mulang alang cu ini mulang sini alang ini pemak bohong mulang sini bui. Alang bohong mulang berarti mana pilot boleh alang PRC nang atum memang pakai lebar atum running boleh PRC mana parti misal bersih tum seng lo atum siap jadi bagi teman bom lo. Amat lah suppose PRC sukses apa dia parti hal apa dia dan mana tibu cepo long ni om cepo tangkap pasal om cepo sakuri om cepo situm jisi lo telah jisi atum kabuh kan mana kicolong kan tu mana kancil lah tu kita mana atum cuci dia tu nanti atum aku sini pui cuci lah tu si abisi si mana anak poli dan dia ko si atum ke poli si sang lam ni mana aku sini mana poli bang dan tang lo asang bilang atum asang pun apa sih tunggu lo non sanggiri lo lah asang ini harus atum lang situ pun aku ini kan pui bang si lah huwe lam no akan dilanon di pilang idan inan ko bang kaya lah lo tuliran sar sebelum terang hang di temasar ka benglong lo siam lo lapan ni si the la lo da jono lo pot ruling party lo bala siam sar de nikan sulin kan pharo hi the tikka itu phang ba all kar benglong ba hime jang re aphan ka tum sar si banglang bom na hogan news la lo na hawa channel lo da tum thelo aku channel te ani make reng lo re lo na tum thelo lo si sar nang hon to si tum ke chokha ko si la belek belek party ke la hai bang ni puram de lo la siam sar du tika bang la siam sar si du net ko si thelo si ta nang litum kelang bom lake malong news 24/7 hampang aparman klar da kabirta